Kanti ke uMzantsi Afrika unjengesitiya esinentyantyambo ezininzi ubuhle baso ke bevela kuyantlukwano yeelwimi ngeelwimi ke ezili-12 ezisemthethweni. Iyantlukwano yoMzantsi Afrika yeyona nto ingamandla ethu. Ngokuphawula ke usuku lweelwimi lweenkobe lwehlabathi siza kuhlaba ke mbukela amahlongwane kumbindi weendaba zoluntu namandla awo okugcina ilifa lethu, ukucacisa indlela esivala ngayo iyantlukwano yolwimi kunye nokuxhobisa amazwi emveli ngenkxaso yobuchule. Nguye umnumzana uMzuvukile Kashe, umphathi ke olawulayo weproject uyiarhente iMedia Development and Diversity Agency, iMDDA ngamafuphi. Ulapha ke ukuze abe kanti udlana indlebe nathi. Mnumzana uKashe Bhayikhethe, masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngasibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu umsasazi, ndikubulise kubaphulaphuli be-SABC. Ndiyavuya uba lapha. Kuvuya thina wamkelekile, khulula ibhaki. Andazi noma seluyinxibile nje kufuneka uyikhulule kusekhaya apha. Siyafuna ukuqonda kuba kaloku usuku lolwimi lwenkobe kwizwekazi nakwizwe lonke lusuku olubaluleke kakhulu. Siyafuna ukuqonda into yokubana kwiarhente yenu niliphawula njani olusuku nendima esingatsho into yokubana luyalidlala. Olusuku lusuku lalize ne-UNESCO, I think isuku ekuthiwa linge-21 kaFebruwari apha enyakeni. And olusuku lokwenza ukuthi into kugcinwe into enjengamasiko nezithethe zabantu. I think kubaluleke lo hlobo ukuthi angalahleki amalwimi ethu. Siyabona uba ubuyathetha beMzantsi Afrika ingakhawuleza yenzeke loo nto ngoba uyabona for example into njengemfundo education yethu, imfundo yethu yenziwa nge-English. Ngokuphele ngoku ngathi ayalahleka elwimi. So that's why ibalekile ke thina ngesebe likarhulumente sincedisane noluntu ukwenzela ukuthi sikwazi ugcina ulwimi lethu. And usathetha ngendaba ukuthi kubalekile kuba kaloku inayo indima edlalayo kumasiko nezithethe. Basijonge zemfundo njengobusitsho abantwana bafundiswa ngolwimi. But akuphelelanga apho. I-measure of intelligence xa uthi umntwana ukrelekrele funeka ube ngathi uzikhupha ngempumlo isilungu kuthiwa yho ukrelekrele. Lo thetha isiXhosa okanye uthethe ulwimi lwenkobe kubonakala ngathi uyanyevulelwa. Ingaba mhlawumbe indima enidlalayo naxa sizawujonga kwezo sasazo kuba kaloku singatsho into yokubana nendaba ezininzi zisasazwa ngesiNgesi uye kunomathotholo kusakhokelwa phambili isiNgesi. Siyazingca ke siyi-SABC lihaye kuba thina sithi phambili ngolwimi lwenkobe. Indima enidlalayo ukusiphula nengcambu ubukoloniyali obuza noba ngaba maqaqanjiswe ulwimi lwesiNgesi more than ezithi lwimi. Awunyanisile kakhulu. I think nje ubuyibekile injalo le uthi into ye-measure of intelligence. Naxa sigoduka siye emakhaya oyena okhumshe kakhulu ngoyena ujonge laphezulu. Injalo I think loo nto leyo indlela nje siphila ngayo nje siluluntu. Ku-MDDA into balekile sincedisana, umuntu osincedise kakhulu apha ngu-ICASA. U-ICASA nguye orejistarisha ezinto kuthiwa zii-community radio stations. And xa ezirejistarisha uye agcinenise ukuthi zibe nee-conditions ezithile. Imiqathango ethi kufuneka kube if yase-Eastern Cape funeka ibe nesiXhosa. If Limpopo funeka ibe neSepedi njalo njalo. Inyanzelekise ukuthi loo radio station ikwazi ukukhuluma nabantu ehlala nabo. Loo nto le iqinisa ilwimi lethu kuloo ndawo bahlala kuyo. So singu-MDDA ke into esiyenzayo siye sincedisane nezo stations zinjalo kunyanzeleke kuze sikwazi sikwazi uncedisana zibe nabaphulaphula abakwazi uyithetha abasasazi abakwazi uthetha ngelwimi lethu. And yonto ibalekile ekugcineni elwimi lethu le noba njengutshilo lamalwimi ayi-12 noba ukwephi nayo uhlala kuyo apha eSouth Africa kodwa sikwazi uncedisana nabantu abahlala kwezo ngingqi ezingengingqi.
Usathetha ngalonto inhle kakhulu kuba abantu abaninzi esizabona besasaza ngolwimi lwenkobe zizitations zasekuhlaleni, i-community radio station namaphepha asekuhlaleni. So kuhle into yobana kukhona indima eniyidlalayo uqinisekisa into yokubana alubhubhi olulwimi lwethu. Ngoku ndiyafuna ukuqonda kuba kaloku ulwimi lubalulekile, nditsho nomntu xa ethandaza uthandaza ngolwimi lwakhe, xa icinga ucinga ngolwimi lwakhe, xa iphahla uphahla ngolwimi lwakhe. Ngoku kwabantwana kuba kaloku baye abantwana baye ezikolweni kule nto besiyithetha into yobana iba yi-measure of intelligence. Ikhona mhlambe indima eniyidlalayo eqinisekiseni into yokubana le nto yolwimi lwenkobe igotywa iselula? Ikhona indima nje besensitsho u-MDDA asincedisani ne-radio zodwa nabantu ababhalayo phephandaba siyancedisana nabo unyanzelekisa ukuthi aba bangafuna umamela bakwazi ufunda nonto and siyagxininisa ukuthi bathethe ngolwimi labo lento kuthiwa i-indigenous languages. Kodwa ke thina siye ngaphezulu kuleyo because kukho abantu esibancedisayo sizama also sibane lokuthiwa i-dialect yabona lokuthiwa i-dialect apho usuka khona uphele uthetha ilwimi londawo uba njengoba ngumuntu wasemdantsane mina ikhona xa sithetha ulwimi lethu uba khona into zethu esizithetha abantu bakwazi uza-understand Ulwimi lwengingqi. Ulwimi lengingqi ulwimi lengingqi so siye nalo sikwazi ulipromota unyanzelekisa abantu bakwazi uthetha lonto. So siye sisupporte ii-programs zethu zolutsha supporte izitishi ezininzi ezinolutsha ezine-programs zolutsha ezo zincedisayo ukwenzeka ukuthi abantu besakhula bakwazi umamela kakuhle ilwimi lethu bakhule nalo noba uphele uhamba lingade libaleke ncam. I think yona ndima yethu esiyidlalayo le njenge-organization. Nansi ke ngokenye into esoyibona into yokubana ikrwempisa intloko ebantwini abaninzi kukuba okay ukubaluleka kokwazi ulwimi lwenkobe kuzawundinceda phi ebomini kuba kaloku imisebenzi emininzi noba umuntu uya kwi-interview ubuzwa ngesiNgesi akabuzwa ngesiXhosa. Izixhobo esizisebenzisayo uye ebhankini ixesha elinintsi kuvela isiNgesi kwii-apps ezisefowunini noba mhlawumbe ufuna le eyimephu eza kubonisa ubuyaphi ithetha isilungu ithi turn right ayizitsho into yokubana mhlawumbe jika ngasekhohlo ngena iya kwelaa cala. Iteknoloji ingaba mhlawumbe zikhona izicwangciso zokuba ingakwazi into yokubana iqaqambise iilwimi zethu? Yabona le ithetha ibaluleke kakhulu and ingxaki esinayo leyo. Uyabona if uphele ngumuntu ohambayo oya kwamazwi uhambe indawo ezinje uye noba kuseFrance uyawubona phaa bathetha ulwimi labo phaa uphele ungakwazi wena ubhide ukuthi esi siNgesi unaso kutheni singathethwa apha. I think i-country yethu ingxaki esinayo le uba khange asinayo loo nto yokunyanzelekisa ukuthi ezinto ezisitsho sikwazi uba ngesiXhosa. Le nto itshoyo iqala kumfundo, imfundo yethu uyawuthi noba ufunda kwisikolo sesiXhosa kodwa i-maths izawuba nge-English njalo nee-apps yonke le nto uthethayo nebhenki. So i-English iphele ngoku iyiyo phambili and amalwimi lethu aphele engasemva ngenxa yaloo nto. So kuze sikwazi ke ulwimi lelo dabi ayikwazi uba yi-MDDA yonke luluntu si-society le nto kuthiwa uluntu lonke ngu-government ephelele nabantu unyanzelekisa ukuthi sizame ukwenza indlela enyanzelekisayo ukuthi yothi yonke into mayibe yi-English kodwa sikwazi uba izinto zibe ngolwimi lethu. So inkulu kakhulu kuno-MDDA leyo but kodwa u-MDDA nayo uyafunda uyancedisana kodwa izawunithi sonke sibambisane ngezandla sincedisane kuloo mlo onyanzelekisa ulwimi lethu sisebenze kuzo zonke ezi app zonke ezithetha ngazo. Mhlekazi uyatsho into yokubana yonke le nto izawuxhomekeka ingakumbi kwisebe lezemfundo kuba kaloku ngabo abantu abazawuza nezinto ezikumila kunje. Kudala le nto kukhalwa ngayo even nakwi-curriculum yezemfundo kusitsho into yokubana ii-subjects nazo maziguqulwe ziguqulelwe
ulwimi lwenkobe kuba abantwana ixesha elinintsi ingakumbi kwizikolo zasezilalini uzawufumanisa into yokubana utitshala xa ifundisa abantwana bafundisa ngesiXhosa kodwa le nto bazayibhala bayibhala ngesiNgesi kutshiwo into yokubana they have a better understanding xa ithethwa ngolwimi lwabo kodwa ndiyafuna uqonda xa uthi uyajonga and from your consultation view ingaba mhlawumbe ikhona i-will from uDepartment of Education namanye amasebe anongenelela. Ikhona ndingathi ikhona iwill kodwa ingxaki iye ibe lapha apha lento kule nto kuthiwa i-implementation. Njengoba sensitsho uba norhulumente usekoneni kancinci because naye imfundo isebe lemfundo nalo liyanida uncedisana noluntu ukuthi sinyanzelelise lento yokuthi ulwimi lethu malibe khona apha emfundweni. Nje ndisitsho uba uyawuthi uyofika kuthiwa umuntu xa efunda euniversity kuthiwa umejarisha ngesiXhosa kodwa kwamejarisha ngesiXhosa enjalo kodwa unama subject awafunda ngeEnglish. So ingxaki yethu inkulu kakhulu kodwa ndicinga urhulumente as naye imizamo yakhe uyafuna ncediswana noluntu nokuthi sicinga njani nathina because lento itshoyo ngoku nathi sesikule nto yokucinga ukuthi hayi no xa uyenza ngeEnglish lento ibhetere no uyenza ngelizwi lenkobe. So ingxaki ke I think naye anifuna umbeka kusebe lemfundo lonto ndithi nalo kodwa linendima kodwa neluntu lonke liphelele linyanzelise uba lincedise kule program yokwenza ukuthi wonke umuntu ugcina and uyagxininisa ukuthi kuthethwe ngelwimi lethu. Loo nto ayisenzi mhlawumbi into yokubana sibe phantsi kwempembelelo yefuthe lasentshona apho mhlawumbi kuzawuthiwa hayi ukuze ube ngathi ungumntu onomqolo esizawutsho into yokubana siyammakisha funeke noko ube nezinto zasentshona kodwa kuselapho enye into endifuna ukuyiqonda kuba kaloku xa sijonga iilwimi zethu njengokutshilo ekuqaleni into yokubana zifundisa indlela yokuphila umzekelo esiXhoseni ufunda intlonipho kulwimi kuba kukhona usisi kukhona ubhuti awukwazi ubiza umntu omdala ngegama njengasesilungwini uAndrew nguAndrew noba umdala kangakanani kodwa esiXhoseni kuyothiwa tata uAndrew bhuti Andrew makhulu banibani. Ndiyafuna uqonda into yokubana uba siyaphulukana kuba ke abaqikelelayo bathi kuyofika ixesha apho kuzawuthi kubhange ulwimi lwenkobe. Uba ngaba siyaphulukana nolwimi lwenkobe zintoni mhlawumbe singathi sizingenzeka kwilizwe lethu liphela? Yaba ingxaki kakhulu le into. I think sawuluza ubuntu bethu lento kuthiwa identity if ingeze yenzeke lonto. Nje usitsho uthethe kakuhle apha eqaleni lento uba English kukho izinto ngenhlonipho ezingafaniyo nezethu ifana namasiko ethu yonke lonto leyo. I think yilo ndima kanye sidlalayo ke ngoku MDDA ukuthi elwimi lethu lingaze liphele ngoba uphela kwayo sibona ingxaki zabaninzi kakhulu ngeke ozazi ubungubani na wena usuka apha insuka yakho ngeke uyazi izithethe benditshilo abamasiko yonke ulahleka yonke lonto leyo iyaba ingxaki yethu njengomuntu ophilayo wonke umuntu mandithi not nomnyama nabamhlophe wonke umuntu nento kuthiwa yilento kuthiwa yi-identity sawuhlukana naye kakhulu. So I think yona ndima yethu kanye ke leyo MD ukuba sinyanzelekise ukuthi hayi maliqhubekeke ulwimi lethu noba elwimi lethu sizohlala kwindawo ezisetown ezinjengoMasentini ayenzeki kodwa elokishini njengethembisa nezinye ilokishi esinazo mayithethwe ulwimi kwezi through le media amthetha ngayo ukuthi community radio and community newspapers izokwazi ukuthi iqinisekise ukuthi noba liye ilwimi ngathi liyagenxa ngathi ngafuna ulahlekana nathi sikwazi ulibamba phasi nyanzelekise uba abantu bethu bakwazi udibana nalo apha. Ngiyayithanda kakhulu xa ubalula indaba ye-identity kuba i-identity yakho bubuwena ngqo wasiphulwa kuthi ukuthi uyawufana nomthi ongenangcambu kuba kaloku ngumoya wakho inzulu kakhulu lento uyithethayo xa siyiqola siyiqongqotha mnumzana uKhashe ndiyafuna uqonda into yokubana kumbono wakho ingakumbi mhlambe xa sizawujonga kwiminyaka emihlanu ezayo ungathi mhlambe niyi-agente zeziphi izinto endifuna ukuzibona zisenzeka ingakumbi kule yantlukwano kwezosasazo? Hayi into esifuna uyenza yena ibalekile ukuthi nje besenditshilo ukuthi sigxininise kakhulu kulwimi lethu. For example ndifuna nje ukwenzela umzekelo besikhe sanika isupport kwinto ku-radio station ekuthiwa St John's, Port St John's apho abantu kusasoza ngesimpondo
So isimpondo sisimpondo ke but inobuXhosa ukuthe but sisimpondo. Sikhe sa support organization ekuthiwa Youth Voice yona isasaza ngento kuthiwa sisipulane. Sasabantu baseLimpopo naseMpumalanga. I-dialect yabo leyo. And siyenza ngamabomu lonto sikuthi abantu abahlala khona benginqe le uthi ulwimi lenginqe bakwazi ukukhuluma ilimi labo benginqe bakhululeke bayazi akho nto xa uthetha ngelwimi lakho ukhululekile uva yonke into ethethwayo nje udla ngothi umongo kumele athi akafuna umuntu oshekayo ngemva so ungasheki ngemva ke lulwimi lakho ubalekile uba umuntu angathethi iEnglish ubona lamagama athethwayo ngazi ungayazi bekuthwa ngantoni na so si-MTDA ke iprogram yethu iyaqhubekeka ekunyanzelekise ukuthi abantu bathethe ngokupheleleyo ngokukhululekileyo abazwe amalungelo abawazi ngesintu bayazi ukuthi yonke into yenzekayo imozulu yabona imozulu ngoyingxaki imozulu bayazi ba xa benza imozulu ngomso kuyanetha ezifloods abantu bayiqonde bangathi hayi misunderstanding ngenxa yexesha nje sawuqhala kulondawo kodwa ke mawuthi simpondo siyazifuna nalapha elihayi kuba ndilimpondo mntana unganditshinci enkosi kakhulu ngokwabelana nathi ibalekile kakhulu olulwimi right mukeli we-SABC lihayi lo ke ebinguye umnumzana uKhashe umnumzana ke ungumphathi wolawulo lweproject kwi-Arhente iMedia Development and Diversity Agency sizawuthi sihlabele imkama